cina per se illustrata capitulum undecimum corpus humanum lectio tertia medicus ad iulium tene brachium pueri ad emilium tene poculum sub brachio ab quintum claude oculos puer medicus quintum oculos claudere iubet quod puer cultrum medici timet e medicus cultrum ad brachium pueri apponit perterritus quintus cultrum medici sentit in brachio nec oculos aperire audet capilli horrent cor palpitat medicus venam aperit ruber sanguis de brachio in poculum fluit quintus sanguinem de brachio fluere sentit atque horret frons et gennae albae sunt ut lilia medicus puerum oculos aperire iubet aperi oculos puer neque quintus oculos aperit puer quietus super lectum jacet ut mortuus sira cor quintus oculos non aperit o dei boni puer mortuus est quintus autem spirat ergo mortuus non est sed sira eum mortuum esse putat quod eum spirare non audit Iulius et Aemilia filium suum quietum spectant atque tacent Medicus manum super pectus pueri imponit. Eumque spirare et cor eius palpitare sentit. Medicus, puer spirat et cor eius palpitat. Aemilia gaudet quod filius vivit, sira, quid dicit medicus? Aemilia, medicus dicit quintum spirare et cor eius palpitare, ergo quintus vivit. Sira quintum vivere gaudet. Aemilia sanguinem de brachio filii deterget. Iam puer oculos aperit. Quintus. Ei, dolet brachium. Mater filium vivum esse videt et audit. Aemilia imperat aqua marquesse sira neque anchilla verba dominae audit. Iulius, domina te aqua marquesse iubet sira. Sira habet. Atque revenit cum alio poculo aquae pleno. Aemilia poculum tenet dum Quintus bibit. Medicus. Iam nec esse est puerum dormire. Exit medicus. Quintus, qui medicum horret, eum ab gaudet. Iulius. Iam filius noster non modo pede, sed etiam bracio aiger est. Aemilia. Ille medicus crassus filium nostrum sanare non potest. Aemilia non putat medicum purum aigrum sanare posse. Sira. Stultus est medicus, neque cor, neque cerebrum habet. Sira, medicum stultum esse, dicit. Iulius et Emilia, eum stultum esse putant, non dicunt.